אחיי ואחיותיי אזרחי ישראל, אני גאה בכם. אני גאה על העמידה האיתנה שלכם. אני יודע שזה קשה לשהות בחדרי הביטחון וקשה לשהות במקלטים. אני מבין את הקושי עם הילדים, עם הלימודים, עם העסקים. אני יודע כמה קשה לקשישים וכמה קשה למילואימניקים. חבריי ואני בממשלה, אנחנו פועלים כל יום כדי להקל עליכם, כדי לפתוח את הלימודים וגם את המשק, לעשות זה בהדרגה, לדאוג לפיצויים הולמים גם לבעלי העסקים, גם לשכירים, גם למשרתי המילואים, גם למשפחות שלהם. אנחנו משקיעים בזה הון עתק וצריך להוסיף עוד ועוד. אני יודע דבר אחד. אני יודע שאורך הרוח שלכם, ההקפדה על הנחיות פיקוד העורף, זה שאתם נכנסים למרחב המוגן פעם אחר פעם, כל אלה נותנים לי, לממשלה, לצה"ל ולזרועות הביטחון, להמשיך להילחם, להמשיך את המאמץ להשיג את יעדי המערכה. כל העולם מבין שאנחנו עם של אריות, אנחנו גם עם של לוויות. כל אחד מכיר את זה מהבית שלו, אתם מכירים את זה גם כמובן מהמשפחות שלכם. השאגה שלנו, שאגת הארי, מהדהדת ברחבי תבל. אנחנו ממוקדים בשלוש מטרות: ריסוק תוכנית הגרעין של איראן, ריסוק התוכנית הבליסטית של איראן, ויצירת תנאים שיאפשרו לעם האיראני לקחת את גורלו בידיו. אחרי עמקה לביא, הרודן חמינאי, הוא הורה לנסות לחדש, לבנות מחדש את תוכניות הגרעין והטילים שהשמדנו, לבנות אותם מחדש ולהטמין אותם עמוק מתחת לאדמה. אנחנו פועלים עכשיו לא רק כדי להשמיד את הטילים הבליסטיים ואת תוכניות הגרעין שנשארו, מעט נשאר, אלא גם להשמיד את התעשיות שמאפשרות לייצר את התוכניות הללו. וכבר עכשיו, לאחר 20 יום, אני יכול לבשר לכם, לאיראן אין היום אפשרות להעשיר אורניום, ואין לה אפשרות לייצר טילים בליסטיים. אנחנו ממשיכים בריסוק היכולות הללו. אנחנו נרסק אותם עד דק, עד אפר. יחד עם הידידה הגדולה שלנו, ארצות הברית, אנחנו השגנו עד היום הישגים עצומים. חיסלנו את הרודן חמינאי, חיסלנו את צמרת משמרות המהפכה והבסיג'. רק בימים האחרונים חיסלנו את רב המרצחים עלי לריג'אני, את שר המודיעין ואת מפקד הבסיג'. אגב, אלה האנשים שביצעו את הטבח ההמוני בעם האיראני, וגם כיוונו את כל האש אלינו. זה לא משנה מי יחליף אותם. אנחנו דואגים המשמרות והמהפכה יהיו קצרות מאוד. בנוסף למפקדים, אנחנו הרגנו אלפי מרצחים משורות הדיכוי של המשטר. השמדנו מאות משגרים וטילים, פגענו מכים בהם בצורה מתמשכת, יומיומית, שעה-שעה. אנחנו מכים בהם שוק על ירך. אנחנו מכים בהם באוויר, אנחנו מכים בהם ביבשה, אנחנו מכים בהם מתחת לקרקע, ועכשיו אנחנו מכים בהם גם בים. אתמול השמדנו את כל הצי שלהם בים הכספי. ידידינו האמריקנים השמידו צי אחד, אנחנו השמדנו את הצי השני. אנחנו מכים בהם גם ברחובות, גם במחסומים. לפני שבועיים הנחיתי את צה"ל ואת המוסד לפעול יחד, כדי שהרוצחים של משמרות המהפכה ידעו שנצוד אותם גם בערים, גם בתוך הערים. והם עשו זאת בצורה מושלמת. אתם רואים את זה, אתם רואים איך הרוצחים האלה נפוצים לכל עבר בבעלה. Hourly basis, we are hitting them significantly from the air, on the ground, and underground, and also at sea. Yesterday we destroyed the entire fleet, the entire Iranian fleet on the Caspian Sea. The U.S. destroyed one fleet, we destroyed another fleet. We are striking them at the streets and the checkpoints
2 weeks ago, I instructed the IDF and Mossad to collaborate and work together so that the murderers of the IRGC will know that we will hunt them down even inside the cities. And they've done so perfectly. You can see this, how these murderers are running away in fear. In addition to all this, I can say one thing. It is too soon to say if the Iranian people will take advantage of the conditions that we are giving it to go out to the streets. I hope that will be the case. We are working for that to be the case, but at the end of the day, it will be up only to them. This does not mean that in the meantime, the regime forces are not trying to hit us. They are trying. And this hurts because this continues to hurt. This has caused casualties, losses, injuries. And I want to send from here to the families our condolences to these bereaved families and to wish the injured a speedy recovery. But there's also a silver lining here. What they are doing to us is not even close to what we anticipated because we have destroyed many of their capabilities. Remember what happened at the beginning of the war? Thousands of Radwan forces on the fences, the threat of 150,000 rockets and missiles that were supposed to destroy Israeli cities, and thousands of Iranian ballistic missiles. Talked about hundreds of high-rises in Tel Aviv, Jerusalem, and Haifa that would fall. But the towers that are falling, they're falling in Tehran and Beirut. We established defense buffer zones in the north, also to the Hermon, also in Lebanon. What was will not reoccur. On the second day of the operation, I promised you, we will change the Middle East. And we have changed it. It is unrecognizable. Even already now we can state the state of Israel is stronger than ever, and Iran is weaker than ever. The most dramatic thing that has changed is Israel's strength. We have changed Israel into a regional power, and in some cases, global power. Along with the U.S., we are leading the effort of the free world against the forces of power. We have established powerful alliances, and we are working on new alliances that will be talked about in the future. We have brought the alliance with the United States to unprecedented strength. Our big friend, President Trump, the coordination is unprecedented. In one hand, we hold David's sword that is sharper than ever, and in our other hand is extended to peace. Anyone who extends their hand in peace back at us, we will accept it. But anyone who tries to harm us, we will cut off their arm. Our strength, our bravery, our spirit, these have always been the key to ensuring our future. As Yoshua bin Nun told the people of Israel, do not fear, be strong and courageous, because this is what God will do to all your enemies. You citizens of Israel are asking, how long will this take? And I say, this will take as long as necessary. I ask only one thing of you. Continue to stand up tall, stand strong, and with the help of God, together we will stand, and together we will be victorious. Now the Prime Minister will be speaking in English. Welcome to the Foreign Press. First of all, I just want to say, I'm alive, and you're all witnesses. Now that I dispatched this piece of fake news, I want to give you an update on Operation Roaring Lion. Under President Trump's visionary leadership, America and Israel are acting together in Iran with great determination and unprecedented strength. Operation Rising Lion is designed to remove the existential threats posed by the Ayatollah regime, the regime that has waged war against America and Israel and the people of Iran for 47 years. It chants death to America, death to Israel, and it delivers death to its own people. Our goals are three. One,
removing the nuclear threat. Second, removing the ballistic missile threat, and removing both of these threats before they're buried deep underground and become immune from aerial attack. And third, this means creating the conditions for the Iranians to grasp their freedom, to control their destiny. Today, the Ayatollah regime is not only attacking America, not only attacking Israel, not only attacking the Iranian people, it is attacking the entire Middle East and beyond. They've attacked civilians and American assets in Iraq, Kuwait, Saudi Arabia, Bahrain, Qatar, UAE, Oman, attacked through their proxies, Cyprus and Europe. We've warned for decades that their ballistic missile program would be used to attack these targets far and wide. And if they're not stopped, that's just the beginning. The death cult in Iran is trying to blackmail the world by closing a key international maritime route, the Straits of Hormuz. It won't work. Israel is helping in its own way, and intel and other means, the American effort to open the Straits of Tiran.